Arkadaşlar görüyorsunuz bak buraya. Fransa'nın Paris şehre 150 kilometre yakın Vendôme şehrindeyiz. Gezintilere bakıyoruz. Ve bir günde havalar soğuk ama yağmurlu durgun. Yerler yaş. Yukarı doğru çıkıyoruz şimdi. Ama manzara çok güzel. Etrafınıza bakıyor musunuz? Bak. Nasıl değil mi? Yeşillik içinde. Vendôme bildiğimiz Fransa'nın en eski yapıtlarından biridir. Ve ormana doğru çıkıyoruz. Temiz bir hava. Ve etrafını görüyorsunuz. Yeşil içinde. Yükseklere çıkıyoruz. Yavaş yavaş. Ve bakıyorsunuz şimdi. Nasıl? Vendôme şehri. Bir hava alalım dedim. Bir öğlen saati, saat 12'ye 12.30'a doğru geliyor. Bak şehri. Manzara güzel. Yeşillik içinde bir şehirdir. Ve herkesi tavsiyesinden bulunmanı istiyorum. Burası en çok turist alan bir bölgedir. Nüfusu 19.000 kişilik bir yer ve yazın 69-70 bine çıkmaktadır. Eski tarihi yapıt binalar hepsi burada. Ve daha da yukarı çıkıyorum. Bakın dinleyin şimdi. Burası Avrupa'nın sakin bir ülke. Diğer ülkeler kıyasla çok sakindir. Ve buralarda gezme, sosyal park alanları ve insanlar için güzel yerler düzenlenmişler. Ve herkese açık. Şimdi burada eski şato binalar, kayadan binalar yapmışlar. Bakın şimdi. Mağaraya doğru giriyoruz. Ama zamanla yıkılmış buraları. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak. Eski şato görülmüş burası. Bir zamanlar. Bak. Şato görüyor. Tarihi yapıları var. Çok eski günleri. Bilmem ne zaman yapılmış ama izleri halen duruyor. Arkadaşlar görüyorsunuz, bir hava alıyorsun burada, kafa dinliyorsun, sakin, güzel bir yer ama iyi de nefes alıyorum. Temiz hava, serindir ve daha yukarı çıkıyoruz. Nasıl? Herkese tavsiyesinden bulunurum gezmelerine buraya. Ve aşağı doğru bakıyorum. Nasıl? Yukarı doğru çıkıyorum. Ve tepeye yukarı doğru. Burası yeşillik bol. Ve ağaçları tabii ki kesmişler kenarlarda. Görüyorsunuz işte. İşte ben de burada geziyorum. Bakıyorum. Burada nasıl? Görüyorsunuz. Yeşillik. Temiz hava alıyorum. Yükseklere kadar çıkıyoruz. Doğru mu? Bak şimdi. Ve devam ediyoruz ha. Sonuna kadar. Daha yukarı çıkıyoruz. Bakalım nereye kadar çıkıyor. Bakalım. Bak şimdi burada bakıyorum. Bak dikkatini çekerse güzel yer. Aslında çıkılır yukarıya. Hem spor faaliyeti olarak güzeldir. Ve daha yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar iyi bakın. Burada Avrupa'da yaşanacak yer. Kimse kimseye karışmaz. Herkes mutlu, huzurlu yaşar. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Ve halk olarak herkes işinin gücüne
ve insandan saygı içinde hayatı yaşıyorlar. Ama politika, siyasi olarak bu geçerli değil. Bunlar farklı yorumları. Bizim amacımız herkes böyle içinde yaşamak, sessiz, güzellikle. Ve Avrupa'nın çoğu yerinde, ülkelerde böyledir. Kimse yoktur. Bak burada yalnızız. Geziyorum ormanda. Ve ne odun kesen var ne bir şey. Herkes gezme alanını bırakmış. Değil mi? Alan çok güzel bak. Çıktıkça yukarıya daha da güzelleşiyor. Bak şatolar motorlar geldik. Burada yaşayan bahçede insanlar var. Burada. Bak çok yükseklerdeyiz. Şimdi tepenin başına villalar kurulmuş. Güzel gezi alanlar var. Bakın şimdi. Ne güzel. Sakin, yeşillik. Kimse yok. Bomboş. Buraları görüyorsunuz işte. Garajını kurmuşlar. Yaşıyorlar. Doğru mu? Arkadaşlar. Şimdi ben buraya bakıyorum, geziyorum. Kimse yok bahçede. Bakın. Bakın. Kimse yok. Bomboş. Bakın. Ama yazın dolu mu dolmuyor mu bilmem. Hatta ağaçlara bakın. Meyveler ve boş. Yiyen yoktur. Tabii ki alabilirsem alacağım da. Onlar boş bahçede. Bak. Kimse giremez. Yasaktır bilmiyorum da. İstersen atlayabilirsiniz. Güzel yer. Çok iyi, güzel yerdir. Herkese tavsiyem. Arkadaşlar. Burada villalar var bak, evler var kurulmuş. Görüyorsunuz bak görüyorsunuz. Bak tepeye yukarı doğru çıkmışım. Aşağıda yürüyüş alanları var. Burada. Görüyorsunuz değil mi? Ha, şimdi görüyorsunuz. Şimdi ben burada az kaldı. Biraz daha çekeyim. Burada noktalarım ben. Başımı. Burası yazın mis gibi oluyor. Hava çok temiz. Yeşillik içinde burası. İşte size Fransa'nın Vendôme şehrini sizi tanıtıyorum. İşte ve daha da gidiyor buraya, oradan buraya. İşte burası tam romantik yaşanacak, samovar çay içecek bir yer. Mangal da yapabilirsiniz tabii ki. Kimsenin gözüne girmezse tabii. Bak işte burada en yüksek tepelerdeyiz. Burada şimdi şehire bak. Burada görüyorsunuz değil mi? Nasıl? Demin yukarıdan çıktık, aşağıdaydık. Şehri göstermiştim. Görüyor musunuz şehri? Şu anda burada tam net görünmüyor da ağaçlar var önden de. Nasıl? Hadi size Allah'a emanet ol ve devamı geleceğim. Lütfen tıklayın bizi.